Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction zu engem Film deen ech guer net komme gesinn hunn dass dass do nach eppes an der Maach ass. Dee leschten Hellboy war jo net esou gutt ukomm an elo gëtt et erëm e Film doranner. Ech weess guer net ob dat elo eng Fortsetzung zum leschten ass oder ob dat erëm e Reboot ass. Ech weess net ob iergendeppes elo, wann dat elo erëm e Reboot ass, e Reboot ass, erëm iergendeppes méi gereboot gouf wéi Hellboy. Jo, dat ass. Ech hu guer keng Ahnung wat mech do erwaart, guer keng Ahnung wat do op eis duer kënnt, mee ech géing soen mir kucken eis einfach mol den Trailer un. Sou, und rein da! Ketchup Entertainment. Okay. Something in these hills. Something haunted. Evil. Oh la la. Dat kritt jo schonn en düstere Vibe, dat do. Death. How do you know that? Dark things call to dark things. From the creator of Hellboy, Mike Mignola. Okay. I heard tales about him all my life. Most just called him the Crooked Man. Also dat do Oh jo, dat do hunn ech elo net gesi kommen, dass dat elo sou Horrorfilm-Vibes kritt. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Wou gi mer dann do hin? Ey, ech feieren dat grad mega krass. Ech fannen déi Approche mega gutt. Dat Ganzt mol richteg erwuesse maachen. Obwuel ech muss soen, den Hellboy selwer, also iergendwéi, also Et kënnt dat jo net änneren, den Design vum Hellboy ass den Hellboy, awer ech fannen, ech fannen et, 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 et bäisst sech nach e bëssen, ech weess net. Also ech hunn nach ëmmer deen, dee Comic Hellboy ebe vum Guillermo del Toro mat deene ganze Masken an esou nach ëmmer esou am Kapp an dann op eemol deen eeschten Horror do dran, special. All your friends, they all gonna die. Jo wisou net ey, wisou net? Dat ass jo mega gäil. Ech hoffen, boah vill méi schlecht wéi dee leschte geet jo scho bal net. Ech freu mech, ech freu mech. Also dozou wäerte mer op jidde Fall eng Review man. Mol kucke vläit wann nach, do kënnt jo bestëmmt och elo eng Kéier en zweeten Trailer eraus, da kucke mer eis dee vläit och nach eng Kéier un. Awer jo, ech fannen de Look ass super. Mee ech weess net ob der wësst wat ech mengen, ne, sou deen, also se hunn e jo elo schonn sou, wéi soll ech soen, reell wéi méiglech duergestallt, dat heescht net ze iwwerdriwwen, awer recht reell. Awer trotzdem ass et ëmmer sou e bëssen dee Comic Relief, deen dann an deem eeschte Setting sou ass. Dat ass herno ze kucke wéi dat, wéi dat sou passt. Jo, ech, ech weess net, mengen Aen kann och sinn, datt ech elo deen eenzegen doranner sinn, a mengen Aen bäisst et sech elo e bëssen, awer. Gutt, wat wëlls de maachen, ne? Dass s den Hellboy-Film maache wëlls, da muss den Hellboy weisen, ne? Mol kucken, mol kucken, ob déi Stiler esou openee passen. Ah, et geet awer. Dat ass vläit och einfach eng Saach vun der Gewunnecht. Dat gesi mer dann. Voilà. Erzielt mer dowéinter gären an de Kommentarer, wéi, wéi vill Bock dir op dee Film do hutt, wéi vill Bock dir op Hellboy hutt. Kënnt mer och gäre verroden, wéi iech déi aner esou gefall hunn. An dann denken ech, waarde mer mol of bis mer en neien Trailer kréien an dann kënne mer gespaant sinn. An an deem Sënn verabschieden ech mech an dann ass bis déi nächst Kéier.